Anyang laki din! Bakit? Agsukat kan? Oh my goodness, Ada ka rin pautang ti supplier ta, lakay? Ada bakit? Manungay. Ada 20,000 pesos. Dakkel sa amot day talakay. Anya ti inrason mo nga ikan kwa na. Naimbag man ta inikan na ka iti dakkel agatad. Kat 10,000 lang mati itid na asigod. Imbagak nga da pordiyaan ta ngagmula bakit? Naglaing ka talaga nga agrason lakay. Kasta ti kay kat kukan kakat. Ay, sakpay ti ko lang bakit Basic lang dagita kanya. Anya laki din na ya. Mabit lang nga ron tagpulasak. Isuot ko ti jacket nga insuot ko idi nga bakan ta. Lucky charm ta day a jacket no sugal ti saritaan lakay. Kasano nga yun day talakay? Nabakak matan. Uray sa karon bakit? Naabak di 10,000 pesos ko. Insuot ko ti lucky charm ta. Ngam naabakak matlat ta. Awanan maramilan ta. Masapol nga agawit tal bakit? Kat naawanan maigatang iti baga sa lakay. Ay, laki din bakit? Saan mo't amabalin nga agyan talito sugalan? Awanan isugal ta ngamin. Naibusan ti kwartata, oh my goodness talaga. Ay, kasano pa'y daytan. Agawid ta pa lang, tapno makapag-ilan nata. Kaya makapagpanunod tamad lang, no kasano ang madaan tamanan iti puunan bakay. O mayak man, Laura anak kaw. Laura! Mabit lang nanang. Paumayan. Makauray kayo kadimat. Payakas na ti itsuraam. Kaririing mo lang. Wan nanang. Ano tumayo iba kaya? Padiguan kayo kumang makapadisbaya. Mati kasta. Alas 10 ni tiagsapa. Ngam nakaturog kayo pa ilang agasawa. Napuyat kami nga rod nanang. Anya ti nakapuyatan yo aya. Anya lakit ni nanang. Sa bali man nga minang ti pampanunutan nyo. Payakas na ti isa mo nag-wade pinang bakit? Ada istorya kan kawa nito lakay. Anya ti istorya Napuyatan ka no da Laura kini David Rabi. Anya ti nakakatkatawa ijay ngay. Anya laki din nito. Common sense matan Ay lawlawagam ngamin tapno maawatak mait no anya ti kayat mo asaway. Napuyat da lakay. Ang mga numadan tantumatan iti apo ka. Amom nga raw. Anya kumapay nga tinaduma kayat asawan day kay lakay. Di tamit amo no anya tinakapuyatan dagita nga agasawa. Ang mga no adaman ang tinapananday di rabi iso ako naman napuyat da. Saan da magaya mamulaan ti sigod nga inabangan day. No kasta, isardeng dan ti aggarden. Iso mo ti imbagada iti making kukwa iti dagang abangan da. Anya! Si kamot gayam kasinsin Laura, hanyat masapol mo. Ay, inan-anusak ti may diti lugar yo, ore adayo. Takayat mitiag patulong kasinsin ustal. Anya klase si tulong sa kasapulan nyo kasinsin. No adda ko mati extra kwartayo kasinsin. Pabuludan na kami pa'y kumay ti pagpuunan mi kinilakay ko. Kasasadot mo't ngaminan ti aggarden no kanayon na mapiste ti mula. Mano aya ti kasapulan nyo kasinsin. Uray 15K kumano adda kasinsin. Sige, kasaritak pa'y umunan ni kabagis ko no sumangpat kasinsin. No umanugot, itiks kanto. Okay kasinsin, urayin mi nga rod iti kabitan a panawan ko ma.
Wan, di ka matanagan ko sinsin. Ibaga kadagos kimi kabagis ko na sumangpat. Uray basita ka tao, dakal ti puso ka tumulong king ka. No kasta, insardeng dagayam ti aggardain. Ading ka. Isumot ti kinuna ni kasinsin ko itay, kabagis. Apay ka no nga eh. Una, ta kanayon kanumot a mapisti ti mula daan na to. Amangan mga minuliwliwayan da, iso kasta. Kanayon ang mapiste. Pangalaan da nga ro din itatikanan da, no saan da nga agmula. Iso nga ron nga agbulbulod da iti pagpuunan da kabagis. No umutang daging ka, agaramid ka iti kasuratan kabagais. Ipapirmam ka da kwada. Uray kasinsin taday jay, may merlata no da pirmaan da. Tapno da ebidensya no bilang man at dati parikot. On kabagis, kasta ti aramidok. Awagak nga ron ti kasinsinta. Ibagak nga umay na alaan ti kwarta dito'y balay. Agsagana kan lakay. Ti kasinsin mo ka ni, jay mawag bakat. Bun, adda ka no ti kwarta abulbuludan ta. Ay kat, mapan mo nga rulan alangan na. Mapantadwa, no maala ta ti kwarta, agdiretsotan ijay sugalan. Sayang ngamin ti oras na agsubliak pa dito'y balay. Naskan amabawi ta tinaabak a kwarta ta. Ay, un gayam. Anya ti inrason mo, ti kasinsin mo. Naimbag ta, pinabuludan na ka. Imbagak akasapulan ta ti pagpuunan ta. Di naman sinalodsod no puunan ti negosyo, wano puunan iti sugal lakay. Dadapid kan Laura, majalima ba sa nakamotor bakit? Anyat ko nam lakay. Da Laura, kan David, tinakamotor, alimabas, kunak. Apay, di mo nakita ya. Saan lakay? Sa di no mga tanti papananda ganyang agasawa. Kanayon damit tingag pamyanan. Adda siguro trabaho na ijay ah. Nga ta, Pinasardeng mo kumangamin at sinalodsod mo eda. kaya no nagparatag di pa nagpataray da iti motor. Kumusta mga tatin negosyo da kasinsain nga imutang ka data, kabagais? Dayta ti jakam mo kabagis. Apay di mo sinaludsod king kwa na ya. Nyalaki din kabagis. Amumat abisya ka tao. Wen angam kinumustam ko malatay da tapno updated tamay. Alabay tawagak to ti kasinsinta inton rabii. Apay di mo mabalin na tawagan itaya. Ay mga nubisi da. Kat tidamat lang sungbatan ti tawag ko. Inton rabilangan kabagis. Ipalagip mo lang ti Judith da, ti utang da, tapno di da malipatan. Kumusta kay kabagais? Tinawagan mo ni kasinsinta. Tinamat sungbatan ti tawag ko kabagis. Ang mga nubisi da jay. Apay di mo in text. Ay nalpasan. Awan pa'y matriply na. Ay, amangan mo no. Nyakalaki din na kabagis. Negatibo ngamin ti adda dita panunot mo. Narigat nga tati agpautang ita panawin nga bagais. Makapatruma, kin makapa-stress. Kumusta kayo, Uncle Juanito? Nay, si Kamay to style. Ay, Juan. Siyak na ito, Uncle. Dakil tinagbaliwa makanakan. Adadag gimwapo ka. Iso adi ka na ilasin na dagos. Anyalaki din na yan, Uncle. Agpalakpak manandagit lapayag ko. Anak ang ngagiti, imbagayo. Ay, okay lang. Tapod no may tagimwapo ka. Naimagmanta na ilasin nak. Ito lang man na nagkita na dito'y paradaan. Ay, napigsapay ti matak, Uncle. Uray adayo kayo, kat may lasin kayo.
Sa dino nga minanti, nagkapuan nyo aya, uncle. Ay, gimatangak langit ibagas may kanyan time. Sige ngay. Ay, uray siya uncle. Nakitinda ako iti abastumi. Ay, wan kayam. Kumusta ti negosyo na kasinsin? Negosyo. Wan uncle. Imutang da iti kwarta kada kami kin kabagis ko. Talo abulan ng tinapalabas. Kati ko na pagpuunan da kano. Awan matiyam mo ka negosyo da. Kaya no tila mapapananda ka agasawa. Di na matatao, di balay da. Anyo? Ada ka no ay tinegosyo ti anak kin manugang tabagat. Negosyo! Awan mo tiyam mo klakay. Nay, hapay nga ro da kasi tinaibagan ni kaanakan no style itay nagsabat kami ije paradaan. Himutang da kano iti kwarta. Kati ko na da, pagpuunan da. Anya, ay, jak amaw, ti maipapan iti day taaba naglakay. Ay, mapan mo man ida bisitahin bakit? Ang mga manukom komporme matadararamidin da kita. Hananuan da ko matikwarta nga inutang da. Kitawan mo't garden da. Kanyalaki din. Ayan, tilakay mo, Laura. Nakaturog pa lang nanang apay aya. Ay, anya laki din ti kastangan arami din yaw. Apay ka din nanang. Dayta, maturog samot yar arami din yaw. Nada kayo dito balayaw. Inton kuan, tila papapanan yaw. Awan ti plano yung agtrabaho aya. Anya lakit din ni nanang. Relax kay laang ka di. Kan, anya dyan negosyo nga ibagbaga ni kasinsin mo. Ha? Anya? Napan ni kasinsin iji balayo nanang? Ni tatang mo, tinangibagaan da. Naranaan na nga men ni tatang mo iji paradaan kat imbaga na kano, nga imutang kayo iti pagpuunan yaw. Ay, pudnaw. Ay, wala nang. Ayan niya itinegosyo yaw. Awam mo ti makita. Plano mi pailaang nanang. Anya! Plano yu pailaang ngam imutang kayaw. Di mo lang ibaga no na ilawan kayo anang igastos iti kwarta kat. Hello, kasinsin ustal. Kumusta ngay kasinsin? Kumusta matunti negosyo yun dita? Ay, kasinsin? Okay lang mat, kidi. Apay kasta ti tono ti boses mo. Kasta da pagdandanagom Siga kidi mat kasinsin, awam mat. Kaano nga rin na makabayad kayo iti utang yo? Judith yun itaalawas kasinsin. Ano sampay lang nga urayin kasinsin? Umawag ak tulat tano makumpleto min ti bayad mi. Kasinsin ustal? Ayan nga tinegosyo yo. Awan mo't makitak. Siya akong timay di ti balay yo. Tadi yo matang malagip ti utang yo. Negosyo. Ti ko namili bimulod ka. Kat pagpuunan yo. Uwan kasinsin. Pagpuunan mi at talagang jakmut imbaga ang negosyo ti pakausarana. Anya? Kinapudno na, pinagpuunan mi iti sugal ti kwarta a binulod mi. Daksang gasatan na abak mo't nga rod kasinsin. Kanya? Kasano nga rin na makabayad kayo no kasta? Kung naklaki din no, negosyo tinangusaran nyo iti kwarta. Sugal mo't gayam. Insugal mat kayam da Laura ti kwarta binulod da iti kasinsin na. Nasabat ko ni kaanakan ustal di tadalan itay. Kat iso ti imbaga na lakay. Anya. Iso matlagayam akanayon da ngagpamyana na. Ijay sugalan gayam ti papapananda. Anya lagi din day tataw.
Sigurado, nga isumat lang ti may sama kagapo, no apay ngayon sardang dati ag garden. Ay, naulaw na iti sugal, lakay. Ay, anya lagi din na ya. Anya klase pa nagpampanunot at nakadagita nga agasawa. Saan gayam apang negosyo ti kwarta binulod da kadata kabagis. Anya, no saan na pang negosyo? Anya nga nga rod, kabagays. Pinagpuunan da iti sugal. Ngam, naabak damat. Ay, anya laki din. Jakmat amo kasi ti plano da. Ti amok akit pag negosyo da. Basad ko matlaang. Saan ko sinalunsod no anya ti pangusaran da. Ngaputa pagpuunan ko na ti kasinsinta. Kat negosyo mat adagos ti napanunot ko. Kit kasano nga makabayad da, no naabad da magamit isugal, kabagays. Ay, dayta, tijak amo kabagis. Dapat kit di kasuratan, ngam intun sumansaruno, di ta nagpautang kabagis. Ay, talaga gaya manarigat, yag talag itapanawan. Uri amamom, no kwarta ti saritaan, agbalin dapat akalaban, kanya laki din. Nasurok makatawon ng ti utang takada kasinsin ustel, lakay. Ay, wala nga ron, bakit? Agtetex mo't langan, ti sigol na supplier ang nakautangan ta. Hiawa nun. Di ta napupuutan ana ilumlumtan iti utang. Anya nga talo, agmula tamanan, bakit? Isardang tal, ti panagsugsugal ta. Awan mo tan maimula. Awan mo't laang ti mamulaan. Tawan mo tan pagbayad ta iti abang. Eh, palas ta, ti makisarita ka nagiti ang mabuta. Ang mga nuada maasal kalata. Tapno, mabayanan ta kumamatan ti ato nga utang sa bakit. No kasta, aggarden kayo manay. Awan, iswa kasapulan mi ti kwarta. Tapno, alda ko pagrugyal mi. Tapno, makabayad kami ti utang mi kala kayo. Ay, pasensyakan, ngam insardeng main, tagpautang. Uray, 10,000 lang, no alda. Di yo pa'y nabayadan ti 15,000 nga utang yo, hindi napalabas sa tawin. Ita, umutang kayo manay. Anya laki din. Karkarun nyo mga ilumlum ti bagbagiyaw iti utang. Ay, masan kayo kumakala kami. Adda ti kwarta may, ngam adamot ti napatag apangusaran may. Pasensyakan, David ah. Talaga asaan kami, ngagpautang ita. Kumusta ngay lakay? Anya timbaga dagiti nakasaritam. Ay, awan matimayat, ngagpautang bakat. Da kasinsin ustel ngay. Ay, nakasarita, ti kasinsil mo. Agraman dagiti amamuta babaklak. Egam, ay, awan ti uray may sa kanakwada. Amayat ngagpautang bakit. Anya lakit hindi kastoy ang mapaspasamak, lakay. Kasado pa yun ang makabayad ta iti utang tano kastoy laang. Ay, mapal ka man kaide, iti ayan dalalang kiltatang mo. Ang mga noan da may tilda si Milya. Kaya lumabalit ang mulaan tapay lang ti talon. Tapno, santa, nga gabang. Awanan tata. Awan ti mayat nga agpautang kada kami. Wen tag dinabaga na sugadur kayo nga gasawa. Naulaw kayo nga min iti sugal. Iso akitaan nyo dahita na pasamak. Nailumlum kayo kaya nga raw iti utang. Ang mga noad dati si Milya maitadyo di tatatang. Kano mabalin, mulaan mi kumapaylaang ti talon nyo. No kaano adi magkulti utang yo sa kayo lagnakam. Kaya't mi ti makabayad iti utang mi tatang. Naulaw kami agpayso iti sugal. Kaya't min ti agbalbaliw tatang.
Itad may, tidaw-dawatin niyo. Ngam, pangasi yo Isardeng yun, di pa nagsugsugal yo iti asawam. Nalawag? Uwan tatang, di mi kahit amanayunan pa iti utang mi. Di mi kahit ti maibalot tatang. Nasayat mo nga raw no kasta. Isardeng yun, day tasugal. Tawan tinasayat, aganaban nyo dita. Pakaisag makan, kan pakadadaalan lang itibiyag day tasugal. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ay naapo ay dagol! Dagol! Ha? Apay manan na ya? Anya di pagkaskas na Unay mo natin? Sa lodsodang pailaang nanyat pagungungtak? Ay unay kamot na bakla. At iwan pa iti babae. No ako nga mate. Unay mo natin? Sino ti saan na makaungat iti kasta nga alamid mo? Awan matan ti aldaw saan ka nakainom salbag ka? Ha? Hoy! Si kaman pa'y ti tao akasda. Awan lang arud ang trabaho. Awan makuakwadam. Ngam ka na yung kamabatag. Hoy! Gapoy ti kasta nga aramid mo. Hoy! Dinakpay kay din masibugan salbag ka. Anya? Unay ka heksarden ka mamait. Nakababay laki di ti karo balit ang ibagbagam. Sibog nga. Awa! Tinakababae tapod numet. Manumatan nga aldaw nga awan sibog ko! Gapoy ti kasta nga aramid mo! Hoy! Tunggal umay ka dito'y boarding house ko! Hay, nakainom ka! Ha? Ay, pangasim ta sumardan kang kulakay! Ika maturugay, no? Ha? Dito'y akong sala sa maturog! Anya laki din, sibog na kadukang amo! Among beshi. Ay, nasakit talaga. Tinakam ko kinidagpon. Tapay. Nagapa kayo manan. Ay, saan mat? Ay, naapo. Nagsakit talaga. Tinakam ko kay kuwan. Tapay nga road ko nakni. Ay, kasanumat nga me, beshi. Awanan na pulos ti oras na kanyak akaaya na yad na. Ay, panagliknak ket pagkukwarta anak lang ni Dagwong. Mas dawak ang aming king ka. Gapula ang tagwapo, inaayat mo meten iti kasta unay da di lalaki. Ngam nagalas man di busis na, ada ayog na. Ngam isukit ti isap-sapula mo ni di parlor mo. Una yan. Ay, besye. Gwapo ni Dagol, ada itsura na. Iso na laang tawan trabaho na. Manugal, artek, babaero, ken adaamin ng kingkwana ti kinakunang. Ay, salbag. Sakit adapoto na iti naglabas ang nagbalin akayan ayat na. Asaan namot nga ikan iti sustento. Ew. Ay, Beshi. May stress ka talagang kay Kuwana. Kunada nga rod, Beshi. If it's hurting you, that's not love, okay? Beshi? Iso nga niya pa lang aramidam. I-break mo. Ay, nagbayagan, apo. Anya laki din. Anya ka laki din na yan, Dagwol. Nalabas matanday taga namin mo. Ay, unay ka na yan, guring. Dahil tamo lang sa sound aramidam mo. Tapno mo man niya, ha? Makarang-rang kan, oh. Hanya? Tasak pa ya talaga ti makarang-rang. Ha? Kita man day ta inaramid mo? Kung naklaki din no, anya day ito'y nabasa, alabadakak. Hay, ispumat gayam. Ha? Ha? Hay, nalaklakayan kan. Ngam is-wampay lang ti pantalon mo. Hay, tila sasawumay. Danom sa lang day ta napatawg, oh.
Ha? Anya danom nga ibagbagam. Oh, kita man ha? Nagapo ti danom di tapatutoy mo. Ang nagbagtit. Ay, salbag ka kigde. Anya? Kat no danom lang dayto ya. Saan kumaalag sag? Hingam, ay, nagangsag man. Nalabasan dayto nga aramidom kanyag na gol. Nasaysayat lang no ang breakdown. Ha? Gureng, anya ka din dito. Ang ibagbagam. Mag-break nga, may. Saan ko mamakasta? Hay, saan nak amalaala iti kasta da gol? Hay, ang breakdown. Na umaak na banugak matan iti kasta nga aramidom kanyak. Anya? Eso apangasim. Dahito yung ti mauti apanag-umay mo dito'y boarding house ko. Hay! Ag-break time! Anya? Amom salumay. Hindi ba nga agayataking ka? Iso na lang ta, medyo mababay na king ka. Ha? Italang ang video timurad, tisbok ka nang ipuno king ka. Anya? Ginapuno na ka, may ayatanak, iti kinapintas mau. Ore nagbatik ka ay na, una yan. Pigsapil mo dyan. Hoy! Ay, puno ti magbaga sa lumay. Nagpintas ka kung nagtumay. Anya ka din dahil nga ibagbagam. Kunak man no agayan ayat kayo kiniguring abakla. Mano mo tinalawas, tinapalabas, manipon nag-break kamay. Ha? Pudno ka di dayta? Nag-break kayo? Ay, way, nagdangraw, oh. Isa ano, aklo na mong tiayak ko. Ay, manipon dita, datan na. Anya? Oh, naragsak ka ita sa lumay. Kun pagatlapayag ti isem mo, anong meron? Adala ko masalod-sodakan ka, Beshi. Ano yon? Nasingad kayo kiniguring. Iso ang masigurado nga among tinapasama kadakwada kinidagol. Ha? Pudno ka din nag-breakdown, Beshi? Katuan. Adamot siguro makabulanan manipod nag-break da. Kasta ka di? Ay na, kinapudno na kita karagragsa itinitang imbagang Beshi. Apay, agdaton ka diking kanidagol. Iso kasta unay aragsak mo. Hun, Beshi. Ay na, nagwapo ni dagol kunaktumat. Asino kumangay ngamin ti agbayag iti day di aguring. Kunamatla no na sayote na kat awamat. What? Anya ka din dahi tang ibagbagam sa lumi. Pudno, mat, sana ya. Iso siguro nga break ni dagol, tawan ngamin sayote na anya ngay obat. Aha? Anya laki din dahi ta ang iwat mo aya. Si ka babae. Nagrasaw. Ay, anya laki din. Ay, apo nakadkadlaw ti panag-isisip mo ita sa lumay. Ay na, nakadkadlaw talaga, tata. Kinapudno na kat, nakaragragsakak ita. Promises! Ha? Kahit anya nga ti makagapaw, ishare mo ba't tapno amaw? Agayan ayat kami kinidagol, tata. Anya? Nidagaw nga dakayan ayat na abaklita? Nag-breakdown, tata. Hindi pinapalabas abulan, Nagdaton kanya kat, inaklon ko mo na. Asino ay kumati makan-anos ngamin kiniguring, kat awan mat sayote na. Anya? Ay nagbihit ay na naging dwa kayaw. Nagwapo talaga ni Dagol uray nangisit. At dalat tamot lang nga na, tata. Uray kasla sungrod kat napigsalat tamot ti apil na. Ay, so mo lagaya makasta ti manag-isisip baw. Ang mapitlaang, nidagaw tay at day bagbagada nga daputot na, asaan na asusustintuan. Saan ka day? Ha? Ay, kwa? Wan, tata. Nakunamot ni Dagol lay ta kanyak. Ngam, basol kanomot kami ti babae. Okay, namati ka ba? Anya? Kita ma, ang mga nuaramidin ng tuki di king katikas iti nararamid na iti kaayan-ayat na, iti kanayon na asaktan. Kunti naramid na kinigureng nga nagkukwartaan na lang. Rumba nga nasipot ka sa lumay.
Naragsak ti rabaw mo guring. Ay, kwa, narabaw ti ragsak mo kunak kuma. Gone ka, Beshi. Makakatawak man iti post ni Salome ti Facebook. Ha? Ay, wan beshi, nakitak mo't laang na jay. Proud na proud mo't akayan ayat na ni Dagol ita. Agasam man, my handsome boyfriend. Kuna na pa iti caption na. Ay, sumgarak man. Proud iti boyfriend na agwapo ko no. Ngam adamit anak na iti sabali, asaan nakaikikan iti sustento. Ay, Diyos mayo marimaw. Malaksid pa'y kay dati dayta. Puno agwapo. Hingam. Hay, umes isbo matiti pantalon na. Hay, anya laki de. Day tangarod kat, Beshi. Nasayata naman anosan na ni Dagol kasi iti panagan-anos mo idiking kuwana. Hay na, sapay la kumata kasta Beshi. Ngam no, awan pa iti mano abulan. Ket maumay ti ugali ni Dagol. Hay, ha, day take di Ay, saan siguro, Beshi? Takas makita ka iti post na iti Facebook. Very proud iti boyfriend na ng awan mo't ser-serbina. Anya laki di. Unaklakit din sino ti masabat ko akasla problemado. Si kamot gayam goring. Ha? Ay saanak mata problemado sa lume. Si kaki di mat Adala pampanunutak mat Oho, siguro pampanunutom ni Dagola niya. Masayangan ka kankwana, kasta ka di? Hanya? Ay apo goring aya, apay, nang namaam aya nga dati lalaki nga agbayagkan ka. Uray agto pati langit kandaga, awan sayo tim kunak tumot nay. Hindi. Hanya ka din dito ngay bagbagam si kaababae. Katpod namat! Kunang laang ti lalaki ang makaanos kan ka, makawatam! Nalabas matinday ta pa nagsasam kanyak Ken maysa, saan mat anay Dagol tinangibrik kanyak? No di kat siyak tinangibrik king kuwana. Oho! Nagadokat nga ibagbagam. Di ka lang amin maklon, nga insukat na ka iti babae anapimpintas nga amang ngamse ka. Nagalas abakla. Kasla ka na yun pa nabasa ti ubat mo. Hanya? Isugain break na ka, ta saan mo ama ipay ti pagragsakan na. Maawatam? Yalakit din? Hay na, agyaman na talaga daya sa lume. Ta nakapagtipulak pa iti pungtot ko kingkuan. Ha? Tapay, gureng. Ay, nalabas ti pa nagsasauna. Ibaga naman nga uray agto pati langit, kandaga. Awan lalaki ang makaanos kanya. Ay, agasam man daya pa naglablabas na. Ay, nalabas na talaga. Ay, una yun sa lumay. Agsasaw iti kasta, gapo nga tataiso ti kayan ayat ni Dagol ita. Wan tata, kasta unay apa nang ipampanakil na iti daya lalaki. Tinapay unay ammo ti ugali daya Dagol. Ngam kastay matan ti panagsasauna ha. Malabay amlaang gureng. Takitaan tayo no forever na ka ni Dagol. Ngam yalapat yan. Ay, unay siyang tata. Ay, jaklaki di pa siyang. Ngam bayamon gureng. San nga iso dati makadadalit al daw mau. Bayam nga ibagana iti tattao nga inbreak na ka gapulang tawan sa utem. Oho, yan laki din. Onay ka matandagol? Ay na, nalabas day nga aramid mo. Anyaya di pare ko mau. Sika, salumimimi. Itay ka pa asaw oh. Di ka mapambanog asaw. Ay na, kastaw na abartak mo asin mangpad. Kita aman dito pantalon mo, inisbuam mo tan. Ha? Anya lakit din Dagol, sigod ka di akasta ka. Ay, saan may? Nya kita siguro may pa. May sa nga isbura ito yo. Nabasalaing isbo ko na mutay no. Anya, saan niya ibagbagam? Ay na, nagangsag lang arudan, unay kan Dagol.
Nagaduka nga sao. Maturo ka man. Sumanaw to. Oh, salubay. Apay nga, yakas na saan ka maanaragsak ita. Tata, Nakaragragsak ka kada iti post mo iti Facebook. Uray mo lay pampanak ka nila gula boyfriend mo. Gamita, kasla binagkat mo iti lubaw nga pwede kas talangam. ay, masurunak ka talaga kinidagol, tata. Nay, tapay ngay. Anya ko mati pakasurunam. Kat proud kanto pay. Kasanumot ngamin, kanayon ang mabartok, awan pa'y trabaho na. Anya? Sakot, isbuan na pa'y ti pantalon na no kasi ang mabartok. Ay na, nakababain lakit di ka nagiti tattawa makakit-kita kwa na, tata. Salumay. Nakababain ata, nakaisbo magmag na di ta kalsada. Aday ta, kat katawaam ni Gureng. Ibagbagam nga imbrik ni Dagaw, kapula ang tawan sa'yo na. Ngamita, mababain ka mo lang araw, di tiyaramid na di alalakay. Tata, Iso nga ita, tanakita mo ti hosto nga ugali na, at damot king ka, ano samlat ta, kanayon ti kawan trabaho na. Mamartag pa'y, isbuan na pati pantalon na. Aha, yung laki din sa lumay. Ohanya, ha? Parang pasan mo ang mundo. Gapo kini dagul ha? Madlaw ko, kahit saan mo matan nga ipopos ni Dagul iti Facebook akas iti aramida masigod. Anya? Siguro, mabain ka matan gapo iti aramid na. Agasaman ti caption mo pa yedi. Sa akin na si Dagul kasi wala na sila ng baklang walang sayote. Ay agasaman, iti dayja pa nagpo-post mo. Kwa? Hanya nga ita. Konsumisyon mo lang arod. Dayja lalaki. Pasensya ka kuman iti nailawan na ibagbagak idi Guring. Impagarup kumat ngamin no nasaya at ti ugali na. Oho, ti ko nam kede, gapula ang tagwapo. Mayat kamat. Di ka pa'y amo, no nasaya at ti ugali na wenuzaan. Ay, jakto pa'y naanusan si kanto kede. Ha? Ay, ala, anusam ni Dagol. Ay, sana bali tagwapo matakunam. Sigon iti post mo iti Facebook. Ay, salbag ka. Is-buwan na ti pantalon na. Isarunulan to na itarupam. Salbag ka. Che. Ti may bagak-laking ka, gunggunam sa lumi. Si kakit dimot. Kasla santang agayom iti kasta pa nagsasaom kanya. Ay, awan bibiyang ko. Tamno mo man niya. Nasakit mo lang tinakam ko keng ka, gapo iti panagpopos mo iti Facebook. Kunam mo lang no nakaka-proud tayo dya, Dagul, kat saan mo. Sana talaga nga, amom gayam asaan, ngam kasta una iti panangibabain mo iti kin ni Guring. Ibagampay nga awan nga min sayutin na, iso nga imbrik ni Dagul, anya nga ita. Saanan ang maulit, Beshi? Kung nagdesisyon na ka talagan, i-break ko ni Dagol. Apay nga imbrik mo. Ano, samte ugali na. Tika awan trabaho na. Tiki na mamamartag na. Ken umisbo pa iti pantalon na. Iyo, nakababain lagi di. Saanan na talaga? Promise. Sapno ammom anya. Ni Dagol ti klase ti lalaki asaan akapopose. Ken kakaproud iti social media. Yaks, mas dawak mangking ka. Kas itinakunak, saanan ang maulit, Beshi? I-break kon. Diyak kaya tikaskan ko na nga umis-isbo iti pantalon na. Nagdugyot si ka! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag,
Ito'y drama tayaw, Anyalaki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din. Ay, Tomas, apay, di mo makita nga gwalwalisak. Agwalis ka laeng Ingatong mo't adagita sakam, tanagrugit day tabadbad da kam. Awan tupay ngamin mo't ti makasango nga agwalis mo dito'y balay, sakla aminan. Jak nga rod maingataw dagiti sakak. Ti ko namkit day, sadot ka mangingataw. Anday! Siya kon ti mangingataw kadagita sakam. Nasakit ko na, nasakit. Apay, si kalaeng aya ti addaan na yun na Tomas. Tapno amaw, permi anagsakit to'y abaga kun sikat kaw. Nagagnak anagreklamaw, Sika ka dagiti tumang mula ang tinasakay, ngam reklamo ka reklamaw. Di ka pa'y tumakderan, nakatugaw kalatan. Siyak taglinis, siyak pa'y tagluto, kaslaawan kabalay ko, siyak laminan. Anya ti si Nanang? Dahi talamangan, ti pagalispan niyo, di kay pa'y makaluto, siyak laminan. Nagsakit nga ro ti tenged kaw. Naktangan sa idirabi eh. Dayta, agigidan tayon nga agsakit ti bagbagi na dito'y balay. Ha? Ta sino ta da sakit na aya? Ni tatang mo, nasakit ka no mo dagiti tumeng na, iso ang nakatugaw latan. Ay, saan la tenged ko tinasakit Nanang? Pati da ito'y barokong ko. Ay una yan, nagaduma daytan ang nasakit kang ka. Mabisinak pa yan. Wala, umay naktulungan nga agluto, tapno mangan tayaw, nyalaki dayn. Apay, ayan ni Emma. Taiso ko mati paglutwan niyo. Ne, adda ka madlagayam dito'y suli nga agsil-cellphone. Apay manan aya, tila makitkitam. Ing katulungan ni Nanang agluto. Sakton tagin naw. Awan ti kadwa ni Nanang agluto. Kat si kangay, Nasakit nga ro ti tenged ken barokong ka. nasakit mo ti ulo. Agtutulad ka mait. Pudno mait, idi pa'y kalman ngagsaksakit ti ulo. Oh, kasi cellphone mo day ta. Agasam man ngamin ta puro ka cellphone. Ala, inkan tulungan ni Nanang agluto. Naglaing nga agibaw. Anya ti sidaan. Agtugaw ka kidain, damagang pailaang no anya ti sidaun. Ne, balatong sama dayta. Balataw nga da sardinas na. Ne, apay akasta tiin luto yu asidaan. Kano maiparit kanyak dayta. Kahit isumatiad. Uray siyak. Maiparit kanyak day ta. May parit kan ka? Tapay ko ma. Awan mo trayo, ma'am. Agsaksakit lang arod ti tenged ken barokong kong. Pag sidaan dakpay laang met iti balatong ken sardinas. Ay na, no diyo kayat timangan san laang. Anya laki din. Basta siya, mabisinak iso ang mga anak. Ala, da kami langan kinema timangan. Makaammo kayo ang mabisinan. Emma, sa dino ti papanam? Igay Aginaw ka. apay ko ma, katda kami kininanang tinagluto. Si kamot ti aginawon Sa anak nga rod ama kainaw ta nasakit ti tenged ken barokong ko. Anya kumangay ti connection day ta nasakit at tenged kan barukong mo, di ta panaginaw mo. Di naksongsong batan man, Emma. Inaak nga mitisi ka. Aginaw kan. Ne, tagkusilap kitin. Aginaw kan ko na. Ay na,
Nagmayat lakit din ay ati istorya na daytoy a pelikula nanang. Ay naku, naktumot kang ka. Ang katuluyan jay bida lalaki, kung jay bida babae. Anay! Nanang, ni tatang, Apay ni tatang mo. di mo nangagaya. Tiyan niya. Anay! Anay! Ha, ay sos, ano nga taan? Ay, inkakitaan na. Ay, uwin, lakay, umayan! Apay ayang agpukpukaw kamot alaklakayan. Nasakit nga rod to'y tumangkaw. Nan kita agman. Inayadam mo ta. Saan mo talimtag? Apay, masapol alumtag tapno agsakit. Ayan jay agas mo. Agas lang nga agas. Nasken nga agtumar ka iti agas. Nauma akon nga agtumtumar iti agas. Ay kat ano sam ang arud ti sakit na. Saan ka nga agpukapukaw? Tama nga numangagda ka dagiti kaaruba. Kat panunutin da adangdang randa ka. Apo, nagpintas to'y buy-buyaak dito'y telebisyon na. Hello! I miss you too. Kumusta ka ngay, babe? Na. Anyamatan. Nagbuisit tayo ito'y babaeng. Ta dito'y paimot salas ti pakitungtungan na iti cellphone na. Huwag ko naklaro dun. Aguray ka man. I love you, babes. No. Wan, love ka ko na lang dun. I miss you. Apay, di mo nangag. Kaya't mo nga ulitak nga ibaga, ah? Hoy, Emma! Wait lang, amanong. Apay, aya. Iya da yung manday tapan nakisaritam dita cellphone mo. Kit-kita mo nga buy-buyaak. Ay, wait lang, babes, ah. Kasaritak labiit ni manong ko. Ijay kasilid mo ang makisarita. Saan adito'y salas? Killjoy, awan nga min love na ka. No. Pwe, bitter. Nay, nakasukat ka mo't Emma. Sa dino ti papanam. Adda date ko na nang. Kitaam ka din ni manong mo. Nakatugaw ijerwar. Kasla nagunag ti pampanunutin na. Kasano, awan love life na. Kalpasan anak ki asawa iti sabali je girlfriend na. Dinan kayat ti makiayan-ayat. Ay, masikuranak nga road. At damot latan dito'y balay. Sayang jay intorpos na aki na maestro. Bayan nyo nanang, tapaapala. Lalalala. Nanay. Ta dito'y paimot sangwanak ti pagmikmik. Apa mo, sika Emma. Apay, dakas. Kasla igagagaram mo. At dagayam date ko ita. Di kinasaritak idirabi dito'y cellphone ko. Ni Brian day jay. Kut agkita kami tangal daw. Kunak man no ko naman sakit ti ulom. Awanin naikat adagos idi inawagan nak ni Brian. Kaya't asawan day ta. Asaan ati pain reliever ko ti agas na. No dikat LOVE as in love. Na. Napan nakidate ni Emma, kunam bakay. Isumat ti kunan na. Naimbag pa'y tada ka date na. Ayam ni Mario ngay. Wen nga rod lakay. Napukaw mutten anaming pinsan ti gaganay gayan ti biyag na. Nanipod na ki asawa iti sabali jay girlfriend na. Mabuting samot nga gayatay. Iso anagado ti sakit nga agagalon na. Tanya ka no ngay mati sakit na. Ay na, nasakit ka no ti tenged na. Nasakit ti barukong na.
No kasta, amin tayo dito balay kat adda saksakitan na. Kasmet kanyak kumarkaron sa meten ti sakit to'y abaga. Na, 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 na. Oy, Emma. Na, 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 Emo, na. pakilabang man dahito yung madamdama. Wen, Manong. Ni. Naragsak dahito yung kapsat ko Lupasak lang ti panagkaraid ko. Aglabaak adagos, Manong. Ay kat aglinis ka pa'y kuma, dito yung nagtibalay. Aywan. Kayat mo, tairaman ko alinisan jay silid mo. Karkar na. Iwan Linisan mga raw. Kayat mo, tasukatak ti kurtina, Manong. Aramidam dahi ta? Una, agsukatak ngamin iti kurtina dito'y balay. O di iraman kumutan jay silid mo. Ay ikat kay kayat kumanan O sige, Manong, aramidak day ta itangal daw. Ay sus, nagkagata talaga. Emma? O, apay, Manong. Ay, makapangpanganak man iti spaghetti. Mabalin ka di nga agluto ka madamdama iti spaghetti. Aywan kayat mo ka di jay medyo nasamit kan creamy. Karkar na talaga. Anya nga tayo tinaknakan na dito yung babae. Ay na, nasaya at magtaada ni ading mga agluto tanay. Kasta unay matan ti sakit to'y abagak. Ne, Ay, kat no idi pa ilang ag-agalam dahi ta nasakit mo nanang. Agpa-doktor ka na. doktor manang, agas manang, ang mga nunaktangan lang daytoy. Ay, iso nga agsaksakit dahi ta abagam, gaputa sulsulwam dagiti problema dito'y balay. Kahit asino kumangay ti mang tulong kanyak. Sika, kat agpadatamat nga adda saksakitan na. Ni tatang mo, dandanin to pa'y saan mo na makatakdar, gapo jay nasakit at tumang na. Ay, Ay na, Mario anak ko, kano marigrigatan kan sapay ngamin ang makamove on, idi nakiasawa iti sabali jay girlfriend mo. ay ipalagip mo manay. Nagsakit alagipon dahi ta apasamak nanang. Kita man day ta, napugtuak ka. Iso nga agsak-sakit ti barukong mau, gaputa ka sa pulam ti agayat ken ka. Ay na, agbiro ka nga minun iti girlfriend na saan mo tadakas ka? Ay, mawan nga rod nanang. Makapadipres mo ti kasasaad ko. Awan lang nga rod love life ko. Ako na ni Emma. Awan pa'y trabaho. Ay kat agsubli ka manen amang isuro. Agbiro ka iti armem, tapno maikat dagiti saksakitam. Kitaam ni ading mga Emma. Oray anya ti ipatrabahom, ragragsaken na nga aramidam. Ay natumas, anya lang aruden nga iti pasidami ken ka, no di mo kayat ti balatong kas kada okra asidaan, ket isumet ti adda. Adda nga rod sakit ka. Napray ka nga minunay ket, natangken ti ulom, di mo kayat ti agbalbalaw. Anya ang mapray da sasawumait. Ketun mo, dayta pa nagsigsigarilyaw, namin anon nga imbagakken ka nga isardeng mo, ngem di mo kayat nga ikatan. Ay, sulang nga rod mo tinabatbati abisyo kaon, ikatempay. Dayta nga rod ti rason, iso nga agsakit dayta tumeng mo. Saan ka nga reklamaw? Ay, tumalda ka man. Ay na, nubagbagaan da ka. Di mo kayat adenggan, tati panunot mo, sika ti ama iti pagtangan. Dayta pride mo ti agadaw, isaw ti pagsaksakitan dayta tumeng mo. Agay glasses kan?
Isumit ti ko na ti Doktor Manong. Dahito ka numataktiga po nang agsaksakit ti ulo. Oh, bagay ko kadimo laeng no adda ay glasses ko. Ay, bagay mo matkiti Emma, Hmm, kaduan nakman gayam. sa dino ti papananta? Mapanak ag-apply iti trabahok. Mangisuro ka manen, Manong. Nasayaat mo, tapno saan ka laeng anakakulong dito'y balay. Maimbagan kan itinagado asakit mo. Emma, ikatangan nakman iti kenday. Candy? Ag candy ka, tatang? Uwan, agkakatayak nga raod. Awan mo tin sigarilyo ang nakabulsa kada kayo. Ikate kung day taabisyaw. Barang maimbagan ti panagsakit ka. Nang runa to'y tumang ka. Ay kat nasaya at ano kas na tatang? Idi pa nga ibagbagami nga isardeng yun ti ang sigarilyo. Sige, mabiit lang. Mapan kayo igatangan iti candy. Nay, si kamot ti aglut-luto, Emma. Ni Manong mo nga'y. Agaramid ka no iti test dagiti estudyante na nanang. Iso asyak ti pinagluto na. Adda si daan? Adda gimatang ni Manong. Adda pa'y ginatang na abagas. Ay na. Nasaya at manukas ta. Tapno saan nga isupay a panunutag. Saanan nga agsakit to'y abagak nga agpampanunot. Una nanang, taaddan katulungan nyo kadagiti gastos. Kun, adda kamot nga agluto. Anya lakit din aya. Ay, makainanaak mo't laengan. Bueno, papagayam. Ditan, tinagibusan, ti may sama na napakasaritaan, iti biyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Sige, panawan kayo pala dito Agsarsarita kayo. Mapanak pa lang dyan abanda, Dobby, Carlo. Sige lang, Ana. Anya ka matan, Dobby. Sigurado ang nakadlawan ni Ana nga agim-imon ka. Kaputa mismiso utamot ngamin. Nasaya at mat. Anya ka lakid din ay Dobby. Mala, umay ka nga rodan. Intan agpag na itiday dyan abanda. O sige, Carlo. Kayat ko dayta. Kayat ko ngamin, duwa tala nga agpasyar dito'y parke. Anya, kat no siga tinangawis kini Ana a best friend mo. Sa ita, kasta ti pakitam kanwana. Anya kalakid din aya. Ay, basta! Napanunot ko ngamin, nga ang mga no agawon na ka, no kanayon ta akadwa nga agpasyar. Anya. Ni, si Mangput ka magayaman, Ana, ading ko. Apay, na umadagos, dagiti agayan ayat ang nagpasyar. Imo na ako na nagawid, Manong. Makapa-opi mat ngami ni Dobby. Anya? Anya nga upit ibagbaga, ading ko. Out of place, sak, Manong. Ngamin, nakamisuot mat. Ngam nakaisam, itay imatayo akadakwada. Anya laki din. Di mo't isupay amis mo aya, tinangawis king ka itay bigat. Ay na, am-amo kong dadya gayam ko. Mawata kong tikas tiyatig na. No agmisuotan, umadayo akong katakwada. Kapota agat atap manen. Anya? Nagalasmutan nga iti aramid na no kasta. Apay, pagatapan na kayo nga raw, di ti kaya na ayat na. Apay, awan ka di ti panagtalik na. Tsak man mat mawatan ti ugali dadya gayam ko. Ngam no dagduma, nasingpot ni Dobby.
Jayla na labas, akin naman nag-aatap na, tinagmading o gali na. Naimbag abigat mo, ana, gayam. Ate inyagan kayo iti inlutok nga aros kaldo. Meriendaan nyo kinimanong mo. Kastamat gayam. Nagpintas mo tanda ta isom mo. Agyamanak nga. Alaam nga rodan da iti malukong. Isublim tulatan inton maibos. Alaam mo tani nadagsan. Ay na, agyamanak dobe. Ay, sumra ka ba yan? Saanan? Inton maminsan tulaangan. Adapay nga minaskan nga aramidak iji balay. Ala ang arod. Agyamanak dito inted mo nga aros kaldo gayam. Awanan yaman na. Aywan gayam. Sorry Peace offering ko na ita. Amok ama diti impakita kan ka edi kalman iji parke. Nyalakit tin ngamin da jay arik na. Ala, may amon day jay. Basta kontrolam ti kas jay adjar mo no sa bali at tao ti kasangom. Amang ano at tumang tutupkin ka gayam. One friend. Sige nga ron. Inako. Magaw ka nga rodan anak ko. Mabisin ako. Anya lakit din nanang. Apay, mabisin kayo ka din adagos. Sa anak pa'y anakaluto iti pangaldawan tayo. Awan pa'y ti magao. Kat no nagbanglo ita iti ilutlutom nga aros kaldaw. Isuti ko nak agawam. Naangot nyo gayam dayjay nanang. Pasensya kayon. Impadigok mo't amin nun ije balay daana agayam ko. Peace offering ko ngamin dayjay. Day ta ngamin. Nagalas ngamin ti kasta nga ugalim. Managatap kalaunay. Nanang, agasam mo ngamin dayta. Pagatapam kit den ti mismo agayam mo. Ay, agbaliw ka nanak ko. Ngamin, ang mga numapukaw mo pa'y ni Ana ang nagsaya at agayam mo. Apay ka na kami suot ka man ng dobe. Anya laki din di kas tangaramid mo. Anya ka di ti parikot mo. Kasano? Pagbay may sahantak matgayam? Anya ka di marinday tanga ibagbagam. Kasano kat uray ni nanang? Kat ni Ana agayam ko ti kanunungan na. Kasla isopay kit din ti anak na. Apay nga minaya. Anya tinapasamak. Naistoryak ngamin tinapasamak idi Sabado. Kat nang tedak iti aros kaldo iti balay daana. Kat sakit din tinungtan na. Ay makapasuron. Anya lakit din. Saan ko makaagsaksakit tinakam mo, dobe? Dumngag kamot ngamin iti pamagbagaan. Ay, kakamukan ka! Di ta ka man langan! Ingkan dyan ni Ana! Manin po dito! Isang di pagbali na manobya! Isuwan na kayong arudan bakla pa lang mag! Nak, anya ka lakit din, dobe? Kumporme ngay bagbagam. Nakababain lagi ta ngay pukpuka mo. Agsubli ka dito! Agsarsarita tabay lang! Dobe! Ading ko, mabalin ka ding agsarita ta. Wala manong Alex. Sana bale. Nalpas kumatanda laramidak. Apay ka di? Adda ngamin madamdamag ko kadagiti kakalugaran tayo. Diyak magustuhan, ading ko. Anya ka di dayta manong Alex. Mabuti ang aksan. Nakasariseryoso ka mata na makisarasarita kanyak manong. Sa anak ngamin, ana iruam iti kasta. Ay, diyak lamon, ading ko. Nung makaisam ka pa, numamuam, tinamwak, ading ko. Anya laki din. Iba kang ngaminan, amanong. Mariribo ka na kalagita nga ibagbagam. Iwarwaras ti gayam mo ani Dobe, nga inagaw mo tinubyo na ani Carlo. Anya? Ay! Saan na puno tayo tamanong? Ay, sungpatak na nyaman dagiti sana pud nung inwarwaras ni Dobe. Sungpatak! Nasayat mo't nasabat ka dito'y kalsada, Dobe. Apay ka di manong Alex. Ada ka di masapul mo kanyak? Talaga nga adda, ading ko. Kaya't ko malawlawagan nagiti warwaras mo, may papaniti kabsat ko.
apay. Kaguram ka, di ti panangiwaragawag ko iti buyok ti kabsat mo. Ay na, jak lapang panunutin na babae ka, dabya na. Tinutupan ka ko man. Ay, panawan ka man lang. Inyalaki din na yan dati yung tao. Hoy! Saan ka akabutang ha? Agsubli ka ditoy! Agsarsarita ta pala ha? Sana ka mabutang amang iwaras nga gagaw ti kabsat mo! Inagaw na ni Carlo ang nobyo! Darap ti kabsat mo! Yan, Manong Alex. Uray ka lamang mas sa simungad. At aka di parikot mo? Dahil man, adabya na gayam mo, ana. Talaga nagtangsay. Iso lang aro din tinakabasol, nakarit pa lang, may. Api nga minaya, Manong. Nagsarita kayo ka di kinidobi? Hoy, nagsabat kami itay iyadalan. Kinumprontak ka po kadagiti mangmangag ka. Kit nakarit. Inagaw mo ka no tinubyo na. Impok-pok ka na, aderrep ka na. Anyan day diya babae? Intun kwan, nakasapul iti mang tutupkan kwa na. Kinapudno na ating ko. Nagtep-tep pelaklaan. Ngam talaga kayat kukuman at tutupan daya babae. Nalalala. Baybay antayon ni Dobby, Manong. Agsardeng tumatla siguro no maumang agsasaong. Saan nga isuti pa kayo sa estresan tayo? Dasaya at tadakan anak ko, kaya't ka man akasarita. Itan madamdaman to nanang, nabannaw ka nagapo iti trabaho. Itan ti kayat ko, agtugaw ka di tatagsarita ta. Dinakman likliklikan, nanang, talaga ka di adi mo kayat ti dumngag iti pamagbaga anak ko. Urayam ka di pa'y nga damang tutupkan kagapo iti kasta nga ugalim. Anya lakit din ayan ni nanang, anya ka di na kitang ibagbagayo. Kaslamutan na danagdagsan na nakabasulak, idinto ta siyak mo ti inagawan day tinobyo. Day ta mismo, ti kayat ko nga ibagakan ka, Dobe. Ha? Apay, adaya pamanaknak mo, itikas jay nga iwarwaras mo? Kuha na nang. Adanto pangasim ko mamot, anak ko. Ikatam ti kasta nga ugalim. Di mo urayan ang mapukaw mo tinobyom, sakbay nga agbaliw ka. Saan tao mapasamak day tananang? Ay ayatan nakunay ni Carlo. Di nakabailan ang mapukawak itibiyag na. Kasta mo lagayam, apay nga rod akasta nga iter aramidam. Awan, kahit ko lang nga umay nakay-ayoan akas itisigod. Ay, jak amukan ka Dobe. Panagkunak, saan nan nga aramidan ti kasta. Nakarong amin da ito inaramid mo. Amom ka de, amabalinda ka nga idarong gapo itikas di nga iwarwaras mo. Saan da nga aramidan ti kasjay nanang? Nasingpat da Carlo kan ana. Bayan nyo, medyo isardang konto ti agsaw kontra kadakwada. Anya? Ay, jak amukan ka. Makaamo ka man laangan itibiyag mo. Kada sinabat nak dito'y dalang nga agturong ija balay mi Carlo. Amang ano makita na taman ni Dobby. Kat kumporme man ditan ti bagana. Bay ano anya ti kayat na nga ibaga. Makauma ti kasjay nga aramid na. Kat, anya ti planom itangay. Api akas ta ti bagbagam kanya. Kinapuno na. Nauma ako ni ti kasjay nga ugali na. Iso akayat ko na sinaan. Anya? Kat, adakin ka dayta. Kinapon na, gistay tinutupan ni Manong ko. Naimbang ta nakapagtipol ni Manong. Bayan nyo, ikak man iti pagnakman na. Sigurado nga iti kastoy nga aramidak. Kat mangirnad mo tanda dya babae. Ay, kat makamu ka na Carlo. Nasyak, baybayak pilang. Malaksid no san ngagsardang, tama nga no mapasubsubak matan. Naimbag nga oras mo, Ana. Friend, mabalin ka di nga agsarita ta? Anya pa'y latik adam nito'y balay, Dobby.
Kalpasan na sinarsarita na kadagiti tao, kan conformity linawlawat mo, at dakapela dito ay. Kwa ngamin, ana. Impagarap ko, nag-agawom ni Carlo. Gaputa na singid kayo iti tunggal maysa. Ngam, pakawanan na ka din Ibabawi kun amin dagiti imbagbaga kadagiti tattao. Basta pakawanan na. Nyalakit din. Jakayat agumura ka. Sana nalakati pa ng ibabawim kadagiti balikasan na isawang mo, Dobing. So ano ita? Baybay anak pelaan. Bayan tapay nga umimpagtisugat nga impay mo dito pusok. Pangasim ka din, ana. Pakawanan nakmatan. Gapot ano saan? Nalabit nga isinanakmatan ni Carlo. Tsaka ba alam no kasta ti mapasamak? Awan pa kibiyangak, ti may papan kata kayo. Basta siya, bayaan pa yamang lipat ha. Nasaya ta si Mangpet Kandaw bay. Adda ni Carlo J. Salas. Itay pa'y nga agur oray. Kaya't nakakanaw ang makasarita. Ha? Agpay sa nanang? O sige nga Rod, inakasarita ni Carlo. Nabayag ngamin asan ngayon imay dito balay. Kailiw kung tinobyok nanang. Ala, ingka ni Jayan na. Inak mangisagana iti pagsasangwan tayaw. Adto'y ti merienda. Agpalabiis kayo pa'y. Agyamanak nanang. Sige nga Rod, panawan kayo pa'y ditoy. Siya kundi mangkarga iti basom, Carlo. Saanin, Dobby? Kahit kung agsarita ta. Anya lakit din, Carlo. Apay, mailiw ka kadiunayan kanya. Kahit kung ibagaking ka, alipatin na kon. Agwin na swasta pa lang. Anya? Hindi na kumamot trabaho ni iti kasta. Amumat no kasano ti panagayat ko kan ka. Nauma akon, itinalabos akin naman agatap mo. Anya? Pangasim kumamat, Carlo. Ikanak pa iti may sagun dahway. Ikarig, agbalbaliw akon. Ipagitan pa yung umuna. Kindipindin ton, agsublinto pa iti panagayat ko keng ka, no saan? Anya lagi ti gaminan ti kastoy. Wan, Carlo, agbalbaliw akon. Kat pagawanan na kuma. Nasakit ti panangisinam kanya. Namawatap na puta basol ko matlaan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni Arlene Gumez. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.